Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 3 na tayo. Dito lang yan. Naku, parang mahaba-haba pa talaga yung journey natin. Naramdam ko na. Ang episode number 3 ng Oh My Sunshine Night. At kung maalala nga natin, nagkaroon nga nung inggit si Rain. Diba? Ito yung isa sa mga naalala ko na medyo nag-highlight sa akin ng konti, no? Yung pagkainggit ni Rain, 'di ba, kay Kim, hinggil nga syempre dun sa mga moments daw na nagagawa talaga ni Kim, 'di ba? Compare kay Rain na syempre kontrolado ng tatay. At syempre nga nung mga narinig natin nung time na narinig natin yung parang konting argumento ata to sa pagitan ng tatay ni Kim at mismong kay Kim, napapaisip at mapapaisip din talaga tayo na bakit nga ba nagkaroon ng ganung problema itong magtatay, 'di ba? Pero ito na nga tayo, no, dahil kung titingnan din talaga natin dito, ayun, so medyo natapos nga yung episode na hindi natin alam ano ang mangyayari kay C, 'di ba? Tama ba? O kay San pala, kay San. Sino si C? Oo. Kaya tara na at simulan na natin sa sa episode number 3. Let's go. Let's play in 3, 2, and 1. Let's play.ถ้าฉันไม่อยู่อ่ะนายก็ต้องหัวเราะแบบนี้นะผมไม่ค่อยมีเพื่อนอ่ะอยู่ในโลกใบเนี้ยสังคมไปบ้างก็ดีนะนี่มึงรู้ตารางเวลาชีวิตของมันขนาดนี้เลยเหรอเขารีบอ่ะผมอยากจะขอโอกาสเข้าร่วมวงครับอาจารย์ฝีมือกับโอกาสเนี่ยมันต้องมาคู่กันเสมอแล้วโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันก็มาไม่พร้อมกันหรอกนะแต่ถ้าอยากไปคอยสังการที่ชมรมอาจารย์อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษอ่ะทุกคนพร้อมนะครับ1 2เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก่อนก็ได้นะนานแค่ไหนก็ได้ขอบคุณมากครับอาจารย์นายนั่นเอง
มาแค่บอกรับบุญชัวร์ โอ้ano yun? เป็นไง มึงว่างมากเหรอ ถ้าว่างมากแล้วก็มาเป็นคู่ซ้อมให้กูหน่อยดิ Mhm. จัดให้มึงหนักๆเจ็บๆเลย ส่วนมึง เป็นกรรมการให้พวกกูด้วย กู มึงนั่นแหละ มาแปลกเว้ย May aawayin ka ba? You're calling for a referee, so you need to, so you have, so you're picking for a Kung fight, prom na. I assume. พร้อม ถ้ากูชนะ กูขอชีวิตมึง1 วัน มึงจะเอาไปทำอะไรวะ เรื่องของกู ออนการ์ดพร้อม Mhm. เริ่ม มึงก็ชนะกูไม่ได้ขนาดนั้นเหรอวะ อย่าพูดเยอะ Bakit may pustahan ba para manalo? มึงไม่อยากอยู่กับกูขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าลีลา เฮ้ย Oh, เชียบพอแล้ว มึงเป็นไรอ่ะ แพ้แล้วมึงก็หุบปากไว้ซะ ที่กูบอกว่ากูชนะมึง แล้วกูขอชีวิตมึง1 วัน มึงคิดว่ากูจริงจังเหรอ มึงเข้าใจอะไรผิดไปไหม มึงนั่นแหละที่เข้าใจผิด กูก็แค่หงุดหงิดปะวะ จากใครอ่ะ แล้วใครทำมึง annoyed by whom? กูทำตัวกูเอง Hmm. Okay. ใจเย็นมึง Sabagay, ikaw rin Sorry, naman na wala. nagsabi na ikaw ang na-annoyed or something, diba? So, alam na this. Mm.ดีมาก ดีมากเลย ทุกคนตอบโจทย์คำว่าฮาร์โมนีแล้วจำเอาไว้นะ เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าเสียงจะไม่เหมือนกัน โทนสูง โทนต่ำต่างกัน แต่เมื่อทุกชิ้นมาอยู่ร่วมกัน และทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุด มันจะเกิดการผสมผสานขึ้นกลายเป็นเสียงเดียว นั่นแหละ ที่เขาเรียกว่าฮาร์โมนีเข้าใจนะ ครับ เอาล่ะ อาจารย์มีข่าวหนึ่งที่จะต้องแจ้งทุกคนทราบ คือชมรมของพวกเราเนี่ย อาจจะต้องไปแสดงในงานเลี้ยงฉลอง ปิดกีฬารักบี้มหาวิทยาลัย สัปดาห์หน้านี้เลย อาจารย์ครับ แสดงอาทิตย์หน้า แล้วเราจะมีเวลาซ้อมพอเหรอครับ ที่จริงอาจารย์ก็หนักใจอยู่เหมือนกันนะ ก็เลยยังไม่ได้ตอบรับฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาเข้าไป แต่ว่าหลังจากที่อาจารย์ได้มาเห็นทุกคนซ้อมด้วยกันวันนี้แล้วเนี่ย อาจารย์ว่าอาจารย์ตัดสินใจได้เลย หมายความว่า อาจารย์จะให้พวกเราขึ้นแสดงโชว์เหรอคะ คิดว่าไหวไหมล่ะ ไหวสิครับอาจารย์ พวกเราจะตั้งใจซ้อมอย่างดีเลยค่ะ จะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ใช่ไหมพวกเรา ได้จริงที่สุดครับ ดีมาก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตั้งใจซ้อมนะ และเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเลือกกันอีกที ว่าเราจะใช้เพลงไหนในการแสดง เข้าใจนะ ครับ โอเคอ่ะก็เดี๋ยวอันนี้ซ้อมเพลงนี้ต่อ แล้วก็พอซ้อมเพลงนี้จบค่อยพักเบรก ได้ครับอาจารย์ เอาไป
So ibig sabihin they're about to perform in the alam mo yun, sa play, sa football match. Ano?โอเคมาทุกคนพร้อมนะ1 2 Oh, ang ganda ha. Lalong nung dinagdagan ng gitara, mas naging romantic eh, 'di ba? Oo. Ayun, nung nagka-double effect na, may nangyayari na. Oh, shoot. Sa heart na naman niya to. Nako. Oh shoot. Butas yung bag pala niya. Ay shoot. Ubos ang kanyang mansanas pa lang dun sa butas ng bag na yon. Wala na. Siguro mga nakalima yun, babalikan mo pa yun. Oh. You know, have time na. สวยไรซัน Oh shoot. นายเป็นไรอ่ะนายเป็นก็บอกว่าเป็นสิ แอปเปิ้ลขอแอปเปิ้ลฉันขอแอปเปิ้ลหน่อย Kasi yun yung makakatulong nga sa kanya, di ba, based on what we've learned from the past episode, di ba? Kailangan niyang kumain ng mansanas to help on the มันช่วยนายได้จริงๆเหรอ parang to ease his Ay, siyaช่วย sickness,ไหม? 'di ba? ไม่เป็นไรแอปเปิลช่วยได้ Mhm. Anong EP1 pala 'yun? Mm. Ayun, ang dami. Ano sabi na eh. Ilan yan? 1. Ayun, dadamputin niya isa-isa. So, 2, 3. Siguro ano yun? Siguro mga 5. Ano? Ganong karami yung mansanas na yun. Hindi ba? Ayun, yung vasoconstriction, di ba? Vasoconstriction, ayun. Vasoconstriction. Mamaya search ko yun Ang problema kasi butas yung bag niya. ฉันเช็ดให้สะอาดหมดแล้ว คิม คิม รอตรงนี้นะแป๊บนึงนะ คิม ว่าไงใบบัว ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ อ
อาจารย์ให้มาตามทุกคนรออยู่ อ๋อ โอเค เดี๋ยวตามไป กินแอปเปิลให้หมดนะแล้วรอตรงนี้ ห้ามไปไหนนะเดี๋ยวฉันมา นายรอฉันตรงนี้นะ ฉันจะมารับ So opposite pala dapat ng vasoconstriction to. Oo. So kailangan ma-vasodilation ฉันกลั to. บเองได้ Dilation, sorry. ฉันแค่จะไปส่ง หรือว่านายกลัว คนอย่างไอ้ซันเนี่ยนะ ไม่เคยกลัวใครหน้าเนี่ยทั้งนั้นแหละ จะบอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใด Apologies. จะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะบอกเธอด้วยเสียงดัง So yung nangyari pala sa kanya, I need to apologize kasi yun yung akala ko rin talaga nung una na meron siyang vasoconstriction. Meron pala talaga siyang vasoconstriction. The problem is, in order for him na ma-vasodilate, 'di ba, is ito ang vasodilation is widening of the blood vessels dun sa puso. 'Di ba? Kasi ito yung parang vascular 'di ba? Parang vascular siyang pakinggan. And kung titingnan din talaga natin on its point, 'di ba? On its opposite, 'di ba? Yung vasoconstriction kasi is narrowing, ibig sabihin nun yung kung yung vasodilation is pagluwag, itong vasoconstriction was pagsikip. Oo, parang ganun. So paglawak, pagsikip, 'di ba? So ganun lang 'yon. Vasodilation, paglawak or pagpapaluwag, vasoconstriction, pagpapasikip, or yung tinatawag na pagnarrow, 'di ba? So ganun lang 'yon. And yun nga, so nakagawian na niya talaga based dun sa mga napansin natin na kailangan niyang kumain ng mansanas to help the vasoconstriction or to prevent the vasoconstriction. Oo, kasi kung hindi siya kakain ng mansanas at any time of the day, 'di ba, it will vasoconstrict talaga. 'Di ba? So akala ko nga rin talaga yung vasoconstriction can help him hindi pala. 'Di ba? So parang ang sinasabi dito kasi na itong vasoconstriction might result from disease medicines and psychological conditions. Kasi ano siya 'di ba? Pag nagkaroon pag na vasoconstrict, 'di ba, is yung blood flow niya will be babagal at magbablock. Again, slowed and block. So ipagpatuloy na natin habang fresh pa yung mindset natin doon nga sa mga nangyari sa vasoconstriction at saka yung vasodilation. Tama ba? Oo, tama ba ulit yun sinabi ko? Vasodilation. Oo. So tara na't simulan na natin kaagad. Ano to? Doktor na doktor Hindi, pero salamat sa Google kasi mabilis nating mahanap yung mga ganong impormasyon. Oo, regarding his condition talaga. Diba? So by the way, highway, yun na nga, ipagpapatuloy na natin ang kwento. Let's go. Let's push to the second part. In 3, 2, and 1, let's play.ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เรียกตัวมาคุยด่วน ยินดีเสมอค่ะหวังว่าจะเป็นข่าวดีนะคะคืออย่างนี้ครับมีวิลล่าอยู่หลังหนึ่งทางภาคเหนือตั้งอยู่กลางหุบเขาหลวงเขาประกาศขายเงียบๆเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นฝรั่งที่ตั้งใจจะย้ายมาเกษียณที่เมืองไทยแต่ว่ายังไม่ทันได้ย้ายมาก็เสียชีวิตซะก่อนนะครับแบบไหนคะหัวใจวายนะครับหมายถึงแบบบ้านนะคะมาพอดีเลยดีครับเรียกกับแบบบ้านขอบคุณค่ะ Grabe. สวยงามค่ะ perfect Maganda. สถาปนิกกับสไตลิสต์เป็นของดีเฮาส์ทั้งหมดเลยนะคะรสนิยมดีมากค่ะแล้วอยากทราบราคาที่เขาบอกขายไหมล่ะ
ทำไมถึงเร่งจังหวะขนาดนี้ ขอโทษครับอาจารย์ ช่วงโซโล่เนี่ยคิมกับทิวต้องดูเอทกัน เป็นท่อนโชว์ไฮไลท์ของเพลงนะ เพราะฉะนั้นต้องสอดประสานกันให้มากกว่านี้เข้าใจไหม ครับอาจารย์ เอาล่ะถ้างั้นพอแค่นี้ ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีคนรีบไป เก็บของได้เลยครับ เอ้าคิม Kasi may kailangan siyang tulungan eh. เป็นไงบ้าง ก็ดีขึ้นแล้วอะ ดีขึ้นแล้วแน่นะ เร็วดิ อะไร เดี๋ยวฉันไม่ส่ง ฉันไม่อยากเห็นใครเป็นที่คณะ ถ้าหายดีแล้วก็ตามมา นี่พูดดีๆไม่เป็นหรือไงเนี่ย คนเขาก็อุตส่าห์อยู่รอว่าจะไปช่วยคุยกับอาจารย์เรื่องเข้าชมรมให้ โคตรแรงน้ำใจเลย เรื่องที่นายช่วยฉันวันเนี้ย ถือว่าหายกันกับที่ฉันเคยช่วยนายแล้วกันนะ ฉันกลับเองได้ Aba, pag ikay nag-collapse, hindi niya kasalanan yun, ha? Ganun yun. Kasi di ba parang, kumbaga ang accountability nun, tinulungan ka na nga tapos tinanggihan mo pa. So, sino may problema? Di ba? O tuloy tayo. ดีมาก เราเพิ่งเข้าชมรมมาใหม่เลยทำความคุ้นเคยให้ชินกับความดังพี่เอาไว้นะ นู่นน่ะ กัปตันทีมลัคกี้ของมหาวิทยาลัยเรา ชื่อเลน เชน เลนไม่ใช่เชน Ayusin mo. ผมว่าผมชื่อเขากับชื่อผมนะครับ ผมชื่อชุนกับเลนบุกได้เชนนี่ครับ ดีมาก Ang taas nung talon, no? O ang taas nung sipa niya. แล้วเรื่องที่จะไปดูวิลล่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมดูคิวที่สะดวกแล้วนัดด็อกเตอร์ไปก็แล้วกันนะ เร็วหน่อยก็ดีนะคะ ของสวยๆงามๆเนี่ยอยากเห็นกับตาค่ะ ได้เอาให้เร็วที่สุดเลย งั้นขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ ค่ะ อะไร ขึ้นรถ ไม่ ฉันบอกให้ขึ้นรถ ก็บอกว่าไม่ไง ฉันกลับเองได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าจะรู้สึกผิด จะกลับเองได้ยังไง อาการหนักขนาดนี้ ถ้ากำเริบอีกจะทำยังไง ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ Matigas ang ulo, ha? Nagmamagandang loob na yan. นี่นายโกรธฉันเหรอ พูดดีๆก็เป็นนี่ ขึ้นรถได้ละ ฉันแค่จะไปส่ง หรือว่านายกลัว กลัวอะไร คนอย่างไอ้ซันเนี่ยนะ ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนทั้งนั้นแหละ นั่นคือรถสิ Ano ka ba? Wala ka ba talagang kinatatakutan, ha?
อะไรอีกอะมันไม่ขึ้นอะ เดี๋ยวนายก็หาว่าฉันขโมยรถนายอีกฉันก็ซวยอีกอะสิ ดูซีรีส์มากไปหรือเปล่า Kakadrama mo yan eh. Taray. Oo nga, kakadrama niya kasi in reality, ang magbubukas ng pinto, ikaw lang din talaga dahil ikaw ang papasok eh. 'Di ba? Oh, talaga. Wow! Bossy ha? You're getting into someone's brain cell, my friend. Charot lang.นี่จะทำอะไรอ่ะนี่จะโวยวายแล้วไง Seat belt ฉันไม่ใบสั่งหรอกนะนายช่วยทำตามกฎด้วยบอกทำดีก็ได้นี่คุณก็คิดว่าเปล่าที่ไหน บ้านนายอยู่ที่ไหนคอนโดกู๊ดวิวซอยต้นสนแยก13Ang bilis nung patakbo ah. แข็งแรงหน่อย Si Payu. พักก่อนเอารวมพัก ว่าแล้วว่านายต้องอยู่ คุณเรนมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ฉันปลอดภัยดีไม่บาดเจ็บไม่มีอะไรต้องห่วงไม่เชื่อเหรออยากตรวจดูก็ได้นะผมคงไม่ต้องถึง Security ขนาด check นั้นหรอกค pala รับ to, no? แค่ล้อเล่นน่ะนายกลับไปเถอะขอบใจที่มา ครับคือมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะไปหาความสุขให้ตัวเองซะคุณเรนครับ พี่พายุบังเอิญจังเลยนะคะ ซ้อมเสร็จแล้วเหรอใบบัว เสร็จแล้วค่ะ คิมกลับไปแล้วค่ะ วันนี้ปลอดภัยดีไม่มีเรื่องกับใครค่ะ เหรอแล้วนี่ใบบัวจะกลับยังอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งขึ้นรถไหม ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไรทางผ่านอ่ะ Nako, it's either mapaparanoid din ito dito eh. Kasi dun sa dun sa Nitiman, na-paranoid siya ha. เดี๋ยวจะทำอะไรอ่ะ
บอกเธอว่ารักเธอมากเพียงใดจะบอกว่าคิดถึงเธอมากแค่ไหนจะ Dun บอก sa เธอด้วยเสียง Nitiman, oo, I mentioned it dun sa Nitiman, si B-Bomb na paranoid eh. Oo, so wag kang mapaparanoid dito sa story na to rin ha. Warning lang ha. Ako, sinasabi ko na. Pag ito na paranoid, ewan ko lang. Pero in fairness din, no? Oh, in fairness din talaga dito sa nakita natin is parang nagpaparamdam si Sean kay Rain. No? Diba? Kaya tawag niya si Shane, hindi Rain. Diba? Kasi that person combined two names eh, diba? Pero ayun na nga, sa nakita rin natin kanina, alam mo yun, lumabas talaga yung concern eh. Oo, maganda yung pinakitang concern ni anong pangalan nga? Ni Kim, ayun. Maganda yung pinakitang concern ni Kim talaga kasi totoo naman, kahit naman talaga tayo, ayaw natin na may makita tayong nakahandusay dyan, nahihimatay na hindi natin alam, di ba? So by the way, Highway, idire-diretso na natin. Ito na po ang third part, kaagad-agad in 3, 2, and 1. Let's play. Ay, tulog na tulog. Oo. คุณเคยเจอที่ไหน โอ้หลับได้ไงเนี่ยนายนี่อย่าเลยนะ อย่าแม้แต่จะคิด Walang nangyari. Gumanong ka lang. Oh. คนเรา ถ้าคิดจะมาส่งแล้วจะมาบ่นอีกเนี่ยทีหลังไม่ต้องมาส่งนะนี่ขอให้มาส่งซะหน่อย โอ้ยดีโอเค ฉันก็ยังไม่ได้ว่าเลย นี่นายจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว ปล่อย หุบปาก Naka-seatbelt ka pa eh. Oo. นายจะทำอะไรอ่ะ Okay. Seatbelt lang yan, ang paranoid mo rin eh. Oo. แบบไง ใช่นะไปละ ลืมอะไรหรือเปล่า อะไร อย่าลืมแมสเสจส่งเลขบัญชีมาให้ด้วยล่ะ ฉันจะโอนเงินคืนให้ ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร และอีกอย่าง ถ้าไม่มีอะไรไม่ต้องทักมานะ ฉันเป็นคนขี้รำคาญ รู้ดูออกนะ It's evident. Yeah. Like, yeah. Diba? Nako.
Wala ng apples. ลืมจนได้ ฝนก็จะตกอีก Kumikidlat pa sa labas. So, paano to? May dala ka bang pera? ตกจนได้ Sino yung nakapulang payong? In fairness, ang ganda ng slow-mo ha. Maganda rin tong top shot na to ha. Who's in the red umbrella? Oh! Oh! Hindi ka binilhan ka na niya? Oh, in fairness, ang ganda ng top shot ha. Oo. Sorry ha, nagandahan ako dun sa top shot with slow-mo ha. Ay, หมดเลยเหรอ ทำไงดีอ่ะ น้อง วันนี้แอปเปิลหมดเกลี้ยงเลยอ่ะแล้วทำไมวันนี้น้องลงมาช้าจังอ่ะ พอดีผมเพิ่งเลิกเรียนนะครับ อ๋อ เอาอย่างนี้ไหมพรุ่งนี้เช้าก็ลงมาดูอีกทีนึงของนัดตกลงช่วงเช้า ขอบคุณนะครับผม วันนี้คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง Baka yun nga, siya ang nag-sold out si Kim. Sabi na eh. At least yung concern niya, ano eh, 'di ba? Na very evident yung concern niya talaga eh. Taray evident.ฉันบอกนายไปแล้ว ถ้าไม่มีอะไรไม่ต้องทักมา เข้าใจตรงกันนะ คนอุตส่าห์จะขอบคุณดีๆ ผีดิบเอ้ย Serious yan, kaya ka nakapa-text, 'di ba? Because it's part of appreciation, hello. 'Di ba? Part of appreciation.ซัน Happy Birthday นะลูก แม่ไม่ได้ลืมนะครับ แต่ว่าเมื่อวานน่ะแม่เข้างานเต็มกะ จะโทรหาลูกก็กลัวว่ามันจะเช้าไปนะลูกLA กับไทยเป็นคนละเวลากันนะพ่อเขาฝาก Happy Birthday ลูกด้วยนะลูก ขอบคุณนะครับแม่ เรื่องมันเกิดผมเนี่ยไม่เป็นไรเลยครับ ผมรู้ว่าที่นู่นนะวุ่นวายกันแค่ไหน แล้วนี่ลูกสบายดีใช่ไหมลูก เรื่องนั้นเนี่ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับซันเนี่ยไปหาหมอตลอด กินยาตลอดไม่ขาดเลย แล้วมีแอปเปิ้ลติดตู้เย็นเอาไว้ตลอดแล้วใช่ไหมลูก มีครับ ขอบคุณแม่มากเลยนะครับเรื่องแอปเปิลเนี่ย
มันทำให้ซันอุ่นใจ แล้วก็นึกถึงแม่ตลอดเลย จ้ะลูก ส่วนเรื่องคอนโดของคุณป้าเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคอนโดคุณป้าเนี่ยสะดวกมากเลยและที่สำคัญเนี่ยอยู่ใกล้มหาลัยใหม่ด้วยครับ แล้วนี่ได้เข้าชมรมดนตรีที่ลูกอยากเข้าแล้วใช่ไหมมีเพื่อนๆเยอะแล้วหรือยังสนุกใหญ่ละสิซันแม่เป็นห่วงซันมากนะลูกแม่เป็นห่วงซันมากที่สุดนะลูกนะรู้ไหมลูกซันรู้ครับแม่ซันรู้ว่าแม่ทำอะไรเพื่อซันบ้างซันจะรีบเข้มแข็งให้เร็วที่สุดนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งไงอีกปีเดียวซันก็เรียนจบแล้วนะลูกแม่เก่งใช่ไหมล่ะเก่งสิลูกแม่เก่งที่สุดเลยลูกซันเหตุผลของแม่เมื่อวันก่อนมันอาจจะฟังดูแม่ครับแม่แค่ทำเพื่อซันอ่ะซันรู้เรื่องบางอย่างเนี่ยไม่ต้องการคำอธิบายหรอกนะครับถึงแม้ว่าใครจะเชื่อว่าแม่เชื่อเรื่องงมงายอ่ะยกซันที่เป็นลูกบุญธรรมของป้าแล้วพ่อกับแม่ต้องมาอยู่ไกลจากซันอีกซันรู้ว่าพ่อกับแม่รู้สึกยังไงขอบใจจ้ะลูกขอบใจมากนะลูกซันอยู่คนเดียวต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะลูกนะรู้ไหมครับแม่ดีครับบ๊ายบายลูกMahirap ang nag-iisa kasi ikaw lang ang may kakayanang lumaban. 'Di ba? That is how hard. 'Di ba? For you to fight on your own. 'Di ba? Mahirap kayo nag-iisa ka lang sa laban. เวลาเราเหงาหรือเศร้าใจให้ออกไปวิ่งให้น้ำตามันเปลี่ยนเป็นเหงื่อซะบ้างจะได้ร้องไห้น้อยลงเมื่อคืนขอบใจนายมากเลยนะเกิดอะไรขึ้นหรอเล่าให้ฟังหน่อยดิเราสองคนจูบกันนะฮะDiba ang ganda ng advice diba? Ang ganda ng advice kanina, diba? That turn your sweat into tears. Turn your tears into sweat, diba? Kasi yun nga, sabi ko nga kanina, no, minsan sa buhay, ang kalaban lang talaga natin, sarili lang din talaga natin. And kung tayo man ay makikipag-away sa ibang tao, mas unahin muna nating awayin ang sarili natin before we go to other people. Diba? And sabi ko nga kanina, it is very evident na nakikita natin yung concern, very showy yung concern na pinapakita nga dito ni diba? Ni nalimutan ko na naman yung pangalan niya, ni Kim. Ayun, buti na lang kailangan ko tumingin sa laptop ko kasi nandun yung yung cast list kung hindi ako magka-cast list mukha akong tanga, diba? By the way, highway, yun na nga, sabi nga rin dito kanina na if you are lonely or sad, go for a run. Totoo yun kasi yung lahat ng kaya mong ibuhos, kaya mong it might be a motivation, it might be a personal emotion or the emotional outburst. Pwede mong gawin yon through running. 'Di ba? Kaya lang kasi sa panahon talaga natin ngayon, even in this common period of time, sometimes crying is one of the essential matter that we need, even though we have that feeling or we have that feels from what's within, what's inside of us, that
that became heavy and we didn't talk to anyone. 'Di ba? Yung wala kang makausap sa gabi, or kung minsan wala kang kasama sa gabi, minsan ang nababalingan mo lang yung pag-iyak eh. And sabi ko nga kanina, one of the essential matter that one person do. Diba? So by the way, Highway, let's continue the entire story. This is now the final part of this episode in 3, 2, and 1. Let's play.ทีมนี้ฟูลแบ็คเขาค่อนข้างแข็งใช้แรงเดียวพวกคุณไม่มีทางผ่านไปได้แน่นอน คุณต้องใช้เทคนิคในการหลอกเท่านั้นเข้าใจไหมทุกคนครับโพสคุณเรนเอาอีกแล้วนะครับมานอนที่ห้องผมอีกแล้วคุณเรนไปนอนที่ห้องตัวเองเถอะนะครับไม่ยังง่วงอยู่เลยขี้เกียจขึ้นไปเลยด้วย Talagang nakikitulog siya. แสงมันตาเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย ฉันต้องไปอยู่แคมป์ตั้งหลายคืนก็อยากนอนทุกที่ในบ้านให้หายคิดถึงแล้วแต่คุณเลนเลยครับSo natulog siya sa mas mababa pa, yung parang sa sahig na. O sabi na yun, buti nilang may pabanig doon. Taray banig. เลนครับโค้ชเป็นอะไรเปล่าครับผมกำลังคิดตามครับ ยูต้องหลอกให้ฟูลแบ็คขึ้นสูงส่วนโทนี่ไปล้อด้านหลังต้องหลอกซิสเซอร์ตอนนั้นเซนเตอร์จะรู้ตัวแล้วลงมาแทนที่แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะโทนี่ซิสเซอร์ให้เลนวางทายปั้งงานนี้พี่เลนของเราเป็นซุปตาอีกแล้วครับส่วนผมเป็นตัวหลอกครับGrabe แต่กับบางเกมยูก็ต้องลงมาหลอกเท่านั้นนะเลนไม่งั้นเขาก็รู้แผนของเราหมดทราบครับโค้ชมาโค้ชทีมให้ผมทำอะไรก็ได้ครับวันนี้ทุกคนทำดีมากผ่อนนะพรุ่งนี้เจอกันตี 5ครับโค้ชพี่ครับสวัสดีนะครับผมชื่อชุนนะครับครับชุนpala hindi Shanคุยกันก่อนได้ไหมครับเล่นไปนอนก่อนนะจะคุยอะไรครับngitiพี่ครับที่ผมเลือกเข้าชมรมรักบี้ก็เพราะพี่เลยนะครับผิดแล้วล่ะเพราะนายรักมันหรือเปล่าใช่ไหมล่ะmay mas malalim pa yung dahilan ครับใช่ครับอุตส่าห์ได้เข้ามาแล้วก็ตั้งใจล่ะครับพี่ครับพี่ง่วงกันเหรอครับไม่ง่วงแต่ชมรมเราถึงเวลานอนก็ต้องนอนกฎคือกฎครับYan, katulad ko, mukhang magbe-bedtime na yung mata ko. แต่ผมชอบให้กดนะครับพี่you love to break. Mamukhat mo ikaw mapahamak, Brad. Ay, naku, Shun.
Pag ikaw ay napahamak dahil yan sa kakabreak mo sa rule. Ganun lang yun, uy.ฮัลโหลหลานรหัสของฉัน โอ้ยดี ไม่รู้ว่าโชคชะตายังไงหลานรหัสของฉันจึงกระโดดมาอยู่ที่ศิลปกรรมศาสตร์เสียได้ นี่ย่าครับ ถ้าย่าไม่ดรอปไปปีนึงเนี่ยย่าจะได้เป็นป้ารหัสของพี่ซันเหรอครับ แต่ว่าป้าครับ นี่ห้องล็อกเกอร์ผู้ชายนะครับ อ๋อเหรอ ป้าแค่จะมาบอกเรื่องรับน้องรหัสคืนนี้นะจ๊ะ ย่าพี่ซันเขาทำนั่งงงแล้วเนี่ย จะงงอะไร เธอซัน651410001ถึงแม้ว่าซันจะย้ายมาเรียนที่ตอนปี3ก็ตาม ยังไงรหัสของเธออ่ะมันก็รันผิดจากคณะจากเศรษฐศาสตร์มาตกตะกำลำบากที่ศิลปกรรมศาสตร์จะได้ดังนั้นหลานก็ดูอย่างรุ่นพี่ของหลานสิพี่รหัสของหลานอ่ะเป็นถึงพี่เลนเชียวนะ641410001หลานต้องไปเชิญพี่รหัสของหลานมาร่วมงานคืนนี้แล้วเลยจ้ะผมเหรอครับ ใช่จ้ะมันเป็นธรรมเนียมน่ะน้องรหัสอ่ะต้องไปเชิญพี่รหัสไปเลยไปเลยนะแล้วเอาตัวมาให้ได้ล่ะสายรหัสฉันเขา Code Brother ปะแล้วkasamahan niya sa Code Brother si นี่ข Rain นาดเรียนมา3 ปีนะ ฉันเพิ่งเจอเขาแค่2 รอบเอง ฉันก็ไม่เคยเจอเหมือนกันอ่ะ แน่ๆอยู่แล้วพวกแกอ่ะเป็นคนไม่สนโลกนี่นะต่างกันเยอะ ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะสำคัญตรงไหนอ่ะ ถ้าเกิดไม่สำคัญเนี่ยเขาคงไม่สืบต่อกันมาจะเป็นธรรมเนียมหรอกค่ะ เอ้าเมื่อคืนขอบใจนายมากเลยนะ ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรอเล่าให้ฟังเลยดิ คือเมื่อคืนเรา2 คนจูบกันนะ ฮะถูกกันเหรอ Issue ka kaagad, DP3 pa lang ha. จะบอกแล้วว่า ไม่ใช่นะ Misunderstanding ฉันล้อเล่นน่ะ แต่ฉันไม่ตลกด้วยนะ ฉันก็ไม่ตลกเว้ยฉันโคตรดีใจนะ Hala, ที่แกจะมีแฟนสักทีอ่ะเฮ้ยฉันตกใจมาก ถ้าฉันได้พูดแบบนั้นเนี่ย ไม่บัวน ายก็ไม่สนใจฟังฉันต่อหรอก ความคิดนายมันห่วย คนเขาแค่หยอกเล่นปะไม่ต้องจริงจังอะไรกับชีวิตขนาดนั้นด้วย แต่ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนาย เฮ้ยแรงไหมเปล่า ป่วยปะเนี่ยบทจะดีก็ดีจนใจหายบทจะร้ายก็ร้ายซะเวอร์เชีย นี่หยุดเลยนะ ถ้านายไม่หยุด โลกของฉัน จะไม่มีนายอีกต่อไป นี่ Okay นายจะลืมฉันได้ลงเลยเหรอ ใช่ ลืมคนที่เพิ่งเจอกันไม่กี่ชั่วโมงก่อน ลืมคนที่นายเคยเป็นห่วงขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ คือว่าฉันไม่เกี่ยวอ่ะ ฉันไปหาอาจารย์ก่อนนะ Okay ฉันโกรธแล้วนะ แล้วไง ฉันจะแก้แค้น Wow, maghihiganti ka pa. O ano, maghihiganti ka pa. Maghihiganti ka pa, mas matangkad naman sa yung paghihigantihan mo. ฉันจะอยู่ใน Wala ชีวิต din. ของนาย ฉันจะทำให้นายลืมไม่ลงเลย Nako, ฝันไปเถอะ pero ang tanong niya kasi 'di ba, ang tanong kasi ni parang nasa mind kasi ni Kim is parang na-meet na niya to ever since parang na-meet na niya to before it happens today. 'Di ba? I mean on the situation, 'di ba? So nakita nga rin natin talaga. It's speaking in the rain. ผมต่อยจริงด้วยนะ แกต่อยเขาไม่ลงหรอก เนี่ยเหรอต้นไม้ที่นายจะเอามาปลูกอ่ะ ใช่
Apple. Ay, uy, EP4 pala. Ay! Sorry. Immediate reaction ko kagad. EP4 pa lang yan, ha? Wala lang, may dumaan na sasakyan. Hihintayin natin yung ano nga bang tawag dito? Oo, yung side scene or side episode, di ba, na pinakita na sa atin from episode 1 and 2. Also dito nga sa mga nasaksihan nga natin dito sa episode na ito, nakita rin natin kung paano nga ba umabot sa point na nawawala ang index card ko. Wait lang. Ito pala. So, nakita rin natin dito kung paano nga ba gustong lumapalapit ni Sean o ni Shun si Rain, diba? Kasi nga sa nakita nga natin, kaya siya pumasok kasi doon dahil nagugustuhan niya. Diba? Side story pala yung tawag doon, side story. So yun nga, no, dahil nagugustuhan ni Shun, kaya nga, diba, natawag nga niya, diba, na Shane. Diba? Kahit hindi naman talaga. Pero, alalahanin din naman natin na itong mga nangyaring ito, posibleng sila maglapit, pero mas malapit kasi siya kay Payo, eh. So, pwedeng magkatuluyan kasi sila ni Payo sa mga susunod na mga episode, right? Or maybe in the next episode number 4. Diba? So, antabayan na natin yung magiging senaryo nun kasi basta abangan na lang natin, ano? Okay, hintayin na natin kaagad-agad ang side story. Ano kaya ang nangyari in between sa mga nangyari sa episode na ito. Side story is coming up. Yan. Ito na. Wala lang, gusto ko na mag-wow. Side story sa part number 2. Part number 3. Hindi sila nagpansinan along the pedestrian lane, ha? I mean along the pedestrian crossing, hindi sila nagpansinan, ha? Ayun, isa lang. Sorry na. Nag-iisa lang ang side story. Kasi 'di ba nung first 2 episodes, dalawang side story nito, eh. Pero ito nakita natin kasi dito yung wait lang kasi ako yung natataasan ata ako yung ayun, okay. So, ang baba nung anggulo ko sa camera nito. Not a normal, not the usual. Ayan, okay. So kung maalala natin nung kanina sa side, itong in connection sa side story kasi was in the middle of the rain, nagkasalubong si Red at si Yellow, eh. Hindi ba? Ako yung yellow ang damit. Hindi, joke lang. Baka sabihin yung OA. So by the way, highway. Ano ba? So ka-code brother pala nila si Rain. Anong name niya? Si Sun. Ano? Pero alam nyo guys, sabi ko nga kanina, ang nangyari dito na nag-highlight sa buong pangyaring ito, yung pagiging evident ng pagtulong, eh. 'Di ba? Nasaksihan natin yun kung paano naging evident ang pagtulong kay yung pagtulong ni Kim kay Sun. 'Di ba? Dito nga sa mga nangyari ito. And abangan natin kasi yung mga susunod pang mga mangyayari dito sa episode na ito will bring into a greater question na bakit naman meron kaagad na scene sa kama? Ang tanong kaya natin dito sa susunod na video, totoo kaya to? Naku, yan na nga mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 3 ng Oh My Sunshine Night.
15 episodes to go kasi this is 18 episode run eh. So 15 episodes to go right after this video and we're going to end the story. So again, mahaba-haba pang ating lalakbayin. Kaya ho, sama-sama pa rin po tayo sa pagtutok natin dito lang sa kwento ni Kim at his son sa Oh My Sunshine Night. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. And don't forget na kung may sakaling tulong, agad-agad rumisponde. Hanggang sa muli, ito pa ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!